Nawr cyn bod ni'n dod i'r bregaeth blant. Ychydig wythnosau yn ôl, wnaethon ni ddysgu adnod yn gilydd, ond wnaethon ni ddysgu geiriau, neu rhai o eiriau Ioan Fydyddiwr. Ac o'n i'n meddwl byddwn ni'n gallu gwneud yr un peth eto y bore yma. A'r geiriau ni'n mynd i ddysgu yw rhain, adnod 30. Mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac I minnau leihau. Ioan 3 adnod 30. Nawr, byddwn ni'n meddwl mewn ychydig bach beth mae'r geiriau yn golygu, ond yn syml iawn, be maen nhw'n meddwl yw hyn. Mae Ioan eisiau I bobl I weld mwy o Iesu a llai ohono fe. Iawn? Mae'n rhaid iddo fe, Iesu, gynyddu, mynd yn fwy, mae'n rhaid I fi, Ioan, I fynd yn llai. Chi'n cofio, wnaethon ni weld fod Ioan fel arwydd, oedd yn pwyntio'r ffordd at Iesu. Ac os ych chi'n gyrru lawr yr hewl, a chi'n gweld arwydd yn pwyntio I rywle, wel, ar y pryd mae'r arwydd yn eitha mawr yn dydy. Ond yna, wrth I chi gario ymlaen ar hyd y ffordd, beth sy'n digwydd? Wel, mae'r arwydd yn mynd yn llai ac yn llai ac yn llai, a mae'r lle chi'n mynd iddo fe yn tyfu, mae'n mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy yn eich golwg nes bod chi'n cyrraedd yna. A dyna mae Ioan eisiau I ddigwydd, bod e'n mynd yn llai ac yn llai a bod Iesu mynd yn fwy ac yn fwy. A dyna mae pob Cristion eisiau. Dyna yw hi I fod yn lwyddiannus fel Cristion yw bod Iesu yn cynyddu a bod ni yn lleihau. Reit, so, gyda fi nawr. Bydd y geiriau ar y sgrin. Y mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac I minnau leihau. Ioan 3, adnod 30. Rhaid, na tynnu gair I ffwrdd. Y mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac I minnau leihau. Ioan 3, adnod 30. Eto. Y mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac I minnau leihau. Ioan 3, adnod 30. Un arall. Y mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac I minnau leihau. Ioan 3, adnod 30. Ydy'n dechrau mynd anodd nawr? Barod? Y mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac I minnau leihau. Ioan 3, adnod 30. Eto. Y mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac I minnau leihau. Ioan 3, adnod 30. Unwaith eto. Y mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac I minnau leihau. Ioan 3, adnod 30. Arbennig. Da iawn chi blant.